Tá cuacht sa grá, agus bhí riú anál. Agus lau ag na détha an fosta. Seo mar a bhí sé in san epic war a scríú Homer, hart ar 2007 bliain ó hin. Tá Odysseus a géirí a bhealach a dhéanú a bhalla hiag a bhain céile Penelope in dhé dóibh a bheith scartha scór bliain ó na chéile. Seo mar a hail Homer an teach le chéile in san war epic an Odysseus. Bhí glúine Penelope ar crí a ad agus a bhí a fear céile ag caint, lé a chuid focail a crí. Ag Odysseus a bhain a bhí na rún seo, rí sí hiige agus í dal ag na jóra, rug sí grem muinneal air agus fóg a cheann a ríist agus a ríist eile. Na bíú farrig ort lum a Odysseus ar sí, ba ar tuiscinach riú anál thu. Ba iad na détha a lag an trublaid seo a lig orín. Ba bhagleo dlú chadrú ar nóige hís an seo. Scar siad sin ó na chéile agus seo inis muid ar thairsach na seaníise. Ó is tú rún mo chléamh. Bhí crí Odysseus trom le brón fosta. Chin sé jóra ar cheann a bhrá. Chur séad an ailse chéine ribh chéile an sin agus a chorthú marnéalaí ribh an trá in dhé dóibh teach sláán ó thonnta a máite ar thiúil ó grem Poseidon. Ní raibh fun ar ceachtar acu, scéalú leis an duine eile. Chur Athéné fad leis an oíche dóibh. Agus mar seo a bhí siad grem docht ar a chéile, ag céanú le hathas nuair a haring lampas agus péitón, capal bhrátha na farige móire, méire dearige na maidine hocu in dhé na híthe fada seo in Ithaca, mar a rinn siad ó thús ama gan tip. Agus an sin, le bracú an lé, dír Odysseus ar a bhain céile Penelope gul a lé.